Vico, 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 my man, Victor Isibo, the main guy. I don join live good under you na. E don dey go 2 weeks now. Shigbain, I never make o, shishi, I never make. I see say you dey collect every week. But dem clear me about spillover now. Say spillover, person fit make money for there. Na im make me waka come here, guy. Make you clear me the matter. How e dey be? How I fit take hammer with spillover? Make I make am, make I blow with spillover. You be mumu. Abeg stop that thing. Who chop the main food never belleful, not to talk of who chop leftover. You wan hammer with spillover. You no know say spillover na leftover. Chai! My guy, the real money, the major block for live good, the blood money go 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 for live good, no be spillover o. Spillover na child's na. Spillover na child's play na. The main money no be even the fast track bonus wey you dey earn every week o. The blood money wey dey for live good, na im be matching bonus. You know wetin be matching bonus? Na matching bonus na you fit use take buy house for Lekki na. People go dey wonder whether you do ritual. I dey tell you, see, matching bonus, 50% of anything wey anybody wey dey under you earn as spillover, gbam, na you dey collect. E shock you? E shock you? Spillover na money. Spillover na leftover na. Guy, you need to upgrade your thinking o. Ma tell you something. Before you go fit dey earn that $2,000 plus wey dem dey talk for spillover, omo, your 12 levels for the matrix must don full first. E easy? E no go happen within 1 to 2 or 3 months o. You fold your hands, you dey wait make everybody dey hustle, make the thing dey spill over under you. My guy, e go take, but before you fit dey earn that 2,000 plus o, before your 12 level matrix full, you go dey earn less than that as spillover o. You fit dey earn $150 a month, $200 a month. Before you fit dey earn that $2,000 plus, your 12 levels go don full and e go take. Your mates dey cash out every week, you dey base your life and thinking onto monthly money. You be salary earner. Continue. You see as you dey like this, wey you dey wait make your 12 level matrix full, make you begin collect $2,000 per month as spillover bonus. If you collect $2,000 as spillover bonus, me wey bring you, Live Good go knack me $1,000, 50% as matching bonus. Imagine say una come be like 10 wey dey collect $2,000 per month as spillover. Omo, na 10K doors for me. Why? Because na me bring una. Dem say if you close your mouth, omo, you close your destiny. The people wey dey cash out for Live Good na people wey dey move the business. Na workshop dem dey call am na. Who no work no go chop. You wan stay make your fellow man dey work so that you go dey get the spillover. E no dey happen like that. Na peanuts you dey collect. E get as e be na. If you really wan change your financial story, make you move comot for Ekpan, make you enter main city. Omo, you need work hard. Victor Isibo, you make better points there o. But my major problem be say I no dey sabi convince people. To come dey convince people, dey refer them, dey market, I no sabi. I am mumu na too much. Why? Why na? I dey ask you why. Wiklo catch you for tongue? Are you playing? What type of playing? Talk to me now. Talk to me. Abi boy catch you for teeth? Make you follow me here now. Talk to me now. Abi you get cancer of the mouth? No be juju be that. You say you no fit talk. You say you no fit talk. But when Ngozi carry belle, na you announce her around the full village. Sotey her boyfriend for Lagos hear am for social media. Na you post am. Say Ngozi don carry belle. You sabi post wetin no dey give you money, wetin dey bring you disgrace and free beating. You dey sabi post am, they go come beat you for the matter. You sabi gossip. Promote Live Good now, make you cash out. You no fit promote am. When Mama Nkechi open new pepper soup joint, na your mouth now I first hear am. Say her goat meat pepper soup make sense. That Yoruba woman pepper soup joint, na this your mouth na still run am down. This is playing. You say salt dey too much for her pepper soup. Even people wey never taste her pepper soup before, they X the place. They no dey enter there. They no even wan try am. Whether na true o, whether na lie you talk o, everybody just bone am. You say you no sabi talk. But when I owe you money, when I borrow small thing from you, when I owe you money, my girlfriend for Germany, she hear say I be debtor for Nigeria. You fit broadcast gossip from here go Europe. Make you just tell your neighbor about Live Good, boy catch you for tongue. E be like say this poverty, eh, na inside your blood e dey o. We go flush am. Anybody wey ready to hammer for this life, change im financial story for any business, e no go join the business, go fold arms, dey wait make people, make dem work, make im for chop. That means say you never ready for life now. Abi poverty na your middle name? My guy, if you really wan make money, do wetin other people dey do, make you fit get the kind result wey dem dey get. Wetin dey worry you? I introduce you to business. You wan base your life on $2,047 per month, when me dey aim to dey cash out $20,000 per week. I come do now, buy Range Rover Sport 2059 model. I go dey ball. You wey dey the same business with me, you go dey drive Audi 80. Small time now, dem go say na your destiny. Now I take dey do ritual, I take dey cash out. Abeg, no give me bad name for this Benin wey I dey o. Make you arrange yourself, make you fold your hands, make you work o. You this yeye boy wey you dey say you no fit refer person, you no fit do. Since when we graduate for Ekpoma, no be so so marketer you dey apply for bank? May God not allow them, make them kill you. Wetin you think say be marketer work for bank? My guy, you go trek, you go toast your fellow man like say na woman. E go remain small make dem think say you be Bobrisky. You go dey beg am make e put money for bank. Abeg, reason well o. Make you dey think well. Wetin dey worry you? Abi dem dey use this your dread take do mop stick for coven? Small time you dey blame that your uncle wey war war for village, say na him dey do you. Meanwhile, na you dey do yourself. If na gossip, you fit gossip. Advertise business, then you no fit advertise. Your WhatsApp status, na only girls wey wear yeye cloth na you dey put there. False information, na your WhatsApp status dem for dey see am. Jesus! Nonsense. The one wey happen, the one wey no happen, na your WhatsApp status we for dey see am. He say Davido dey contest for Osun State governor. Wetin dey worry you? So Davido leave music now, go dey contest Osun State governor? Wetin dey worry you? Say Buhari wan do third tenure. Third tenure how? The man do two tenure, everybody, everywhere shook. People wan kpai. You say make him go for third tenure. Wetin no happen, you go dey post am. Eh? And many people dey follow that your WhatsApp status because dem sabi read nonsense wey you post for there. Change that your WhatsApp status. Dey advertise Live Good for there. People go register. If dem fit believe you for the rubbish wey you dey talk, omo, when you talk better, they will still believe you. Sure, with all your poverty, you still get three girlfriend. No be toast you toast them with this your mouth wey dem believe you. If those girls fit date you, omo, if you tell person about Live Good, they'll still follow you. Abeg, comot, comot, I wan do better thing. My guy, who naked no dey shook hand for pocket o. You don ever see person wey naked wey shook hand for pocket? Photo, no be juju be that. Oh boy, everything wey you talk here na true o. If person join this business, say na spillover he wan take make money, the person go dey very patient o. And as you see me like this, my blood dey hot. Why I go dey patient when I no be patient Jonathan? Abeg o, e be like say I go push this business, make I follow hammer o. Because, you see, person no go dey wait, dey use another person work, wan take dey chop o. I need to push the business on my own. Omo, poverty, poverty no be better thing o. Anybody wey dey hungry, person wey dey hungry no dey wait for leftover. You go go the kitchen, go carry the food by yourself. Ah, na the true o. Ah, person wey dey broke, wey need money, no dey wait for spillover o. You go move the business. Victor Isibo, you be correct guy. You go see my handwork this week. Next Thursday, na me and you go cash out. What's up, guys? Hey, I'm here with our Director of Product Development, Ryan Goodkin, one of the owners of Live Good. We're excited to give you a quick tour. Yeah. It could be like 2 minutes, so let's go. Let's go. This is our warehouse where we're shipping all our products from. We've got it pretty much packed right now, and we've got a lot more products coming. So we'll see what happens. This is our awesome warehouse guru, Lee Winters, ready to ship your products. So let's give you a quick tour. We're gonna just walk you through. This is our warehouse. As you can see, we're ready. We are stocked. I'll let Ryan talk a little bit about some of the products we got. Check it out. We got our first protein product on the market here. Super awesome product. 20 grams of protein per serving. The best ingredients on the planet. Plant-based. Awesome product. You guys are gonna love that. You're gonna love it. It tastes amazing. What do we got here? All right, what do we have here? Just our USDA certified organic super greens. This is amazing. You want vitality and vibrance? Check out our super greens. Awesome product. Ryan formulated. He's our Morning, good evening, everybody, everywhere you're watching us from. This is More Dollars, your friend. This is our great leader, Madam Love Oladele. You all know her. And this is another leader here, Mr. Ode. We just came to her office to see the product in reality. We saw it on the video. I want to see this Live Good product. Prove that it is real. Wonderful product. We've been talking about it. Now you can see it. Every product. This is the protein. Protein shake. Yeah, this is the coffee, the organic coffee that everyone has been talking about, and other products, this X Factor, wonderful product. The reason why we're doing this video is that we want you to know that this thing is real. Your product will come. How many days did it take? 1 month, 1 week. Yeah, 1 month, 1 week, less than that, you can get your product. Our products are real. And they're working on that journey to make it shorter. Yeah. 2 weeks. In the next order is going to take about 2 weeks. A lot of people are getting it even less than a month. Friends, this thing is real. Live Good is good. It's touching life everywhere. I love this. Instant youth. Instant youth. Become young. I'll be looking younger than my age. You know what? You can use it. In fact, my wife is already ordering for this. Everybody like it. What are we trying to say here? Live Good is real. Live Good have wonderful products. Live Good has come to change the narrative. MLM industry, we're here to make it big. Friends, let's promote Live Good. Let's go. Let's fly. See you, Grand Diamond. See you in Grand Diamond. Making money is good. Wealth creation is real. Thank you very much, and God bless everyone. Bye.